Kan surat Bapak lagi di notaris. Ya, saya mau Bapak kembalikan sekarang juga. Oke Pak, sebentar. Saya telepon teman saya dulu ya. Halo? Oh gitu. Oke, makasih. Mohon maaf Pak, teman saya udah pulang dari kantor. Lalu gimana? Oke, jadi gini aja. Besok saya ke rumah teman saya, langsung saya anterin ke rumah Bapak. Gimana Pak? Bor, cantik jemur. Biarin aja. Ganti motor cowok aja deh, Pak. Bob, itu motor kan baru dibeli. Lagian kalau mau dijual kemana? Jadi Papa setuju Bobby ganti motor kalau ada yang mau beli motornya? Emang kamu yakin motor kamu ada yang beli? Bobby bakal bantu cariin, Pak. Nyok, jalan. Nyak, udah siap mau ngomong apa? Nyak masih bingung, Din. Nyak, minta maaf aja. Minta maaf gimana? Nyak, minta maaf kalau kagak bisa nerusin niat buat besanan. Nyak mesti ngomong gitu? Iya, Nyak. Ya dah, ntar Nyak usahain. Kapan jalannya, Nyak? Oh iya, ya. Ayo. Nih saya anterin ke rumah abang, mau beli rumah abang. Iya, jadi begini. Saya kan pasang iklan jual rumah. Makanya dia datang ke rumah saya. Kalau menurut gue... Pur, lo tau apaan? Gak jadi. Abang tahu rumahnya? Tahu. Ya udah kalau gitu antar sekarang ke sana. Ya. Kita naik apa, Din? Taksi aja, Nyak. Din, kita pulang aja, Nyok. Nyak ngapain ngajakin pulang lagi? Nyak bingung, Din. Bingung kenapa? Nyak kagak tahu. Entah Nyak mau ngomong apa. Jauh, Bang. Ya kalau dari sini masih jauh. Kok saya jadi takut ya? Aduh. Kalau takut pegangan. Bukan takut naik motor, Bang. Takut apaan? Takut kalau orang itu kabur. Pak Haji, lihat tukang dawet gak? Iya, si John. Ya. Ya, ngapain lu nyariin dia? Ada yang mau saya tanyain. Gua kagak lihat. Oh, ya udah kalau gitu. Makasih, Pak Haji. Ya. Bob, lu kagak jajan dulu? Nggak usah, Pak Haji. Makasih. Assalamualaikum. Iya. Bang, masih jauh nih. Udah dekat. Aduh, kok makin deg-degan ya saya ya? Aduh. Tenang aja, Bang. Iya, tapi kalau mereka kabur bagaimana? Kagak, saya lihat orangnya baik-baik kok. Ya mudah-mudahan aja dia nggak kabur. Bang Jimot mau kemana? Gua yang mau nanya sama lu, lu dari mana? Gue sih lagi nyari orang. Nyari siapa? Mau tahu aja apa mau tahu banget. Emangnya gue nggak boleh tahu? Boleh. Gue lagi nyari tukang dawet. Tukang dawet? Apa cendol? Dawet. Si John? Iya, coba lihat gak? Kagak. Emang kenapa lo nyari si John? Kepo. Aduh. Ini rumahnya, Bang. Tadi sih saya nganterin sampai sini. Assalamualaikum. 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 Beneran, Bang, rumahnya? Waalaikumsalam. Mas Pur. Lu lagi. Ngapain lagi lu? Mas Pur lihat Bang John nggak? Tadi gue ngeliat, sekarang nggak tahu kemana. Oh, ya udah, kasih Mas Pur. Ngapain lu nyari John? Ada deh. Mah, si Bobby mau jual motornya. Motor Bobby mau dijual? Iya. Loh, emang kenapa? Dia minta motor cowok. Emang salah pakai motor itu? Kata Bobby, dia sering diledekin sama temen-temennya. Ah, alasan aja. Kok mama nyalain papa sih? Papa sih, nggak ngelarang. Ya papa sih terserah Bobby. Kalau dia mau ganti motor dengan harga yang kagak beda. Maaf Pak, surat Bapak lagi di notaris. Baru aja mau saya ambil. Buat apa dibawa ke notaris? Teman saya kan notaris Pak, jadi mau dicek hasil atau palsunya. Surat tanah saya asli Pak. Iya Pak, ini kan bisnis biar sama-sama enak. Ini kan menyangkut orang banyak. Terus kenapa handphonenya nggak pernah aktif? Maaf Pak, handphonenya lupa saya cas. Ngapa lu? Gak ada apa-apa, Be. Oh, bubur lu masih ada? Masih, Be. Babe mau? Ambilin dah. Iya. Halo? Waalaikumsalam. Kagak, Mak, lagi di jalan mau ke pangkalan. Nganter kue sekarang. Ya udah Mimin ke sana sekarang ya. Yo. Assalamualaikum. Nih, Be. Iya. Mantap dah. Be. Babe ketemu si Bobby nggak? Kagak. Emang apa? Dia lagi nyari orang yang mau beli motornya. Lah, bagaimana sih, Din? Itu motor kan baru dibeli, ngapa dijual lagi? Si Bobby bilang dia sering diledekin temennya, makanya dia mau ganti motor. Emang ada yang mau beli? Kata si Bobby sih ada yang mau. Eh, Din, kalau baru katanya berarti belum ada yang mau. Mana sih lu? Saya minta Bapak balikin surat tanah saya besok. Iya Pak, tapi kan surat Bapak lagi di notaris. Ya, saya mau Bapak kembalikan sekarang juga. Oke Pak, sebentar. Saya telepon teman saya dulu ya. Halo? Oh gitu. Oke, makasih. Mohon maaf Pak, teman saya udah pulang dari kantor. Lalu gimana? Oke, jadi gini aja. Besok saya ke rumah teman saya, langsung saya anterin ke rumah Bapak. Gimana, Pak? Kopinya, Be. Iya, Sur. Makasih ya.